Halo, selamat pagi, selamat beraktivitas. Nih guys, masya Allah ya. Nih, kita punya buah pete nih ya, masya Allah. Ini banyak banget loh. Tuh. Tapi ini masih kecil-kecil. Ada juga di sana yang udah pada besar ya. Tuh. Ini cuacanya hujan guys. Dari tadi malam ya, dari jam 12 sampai sekarang jam 7 pagi masih hujan. Tapi kita mau pergi beraktivitas. Jadi bagi kalian yang lagi ngonten, tetap semangat selalu ya. Salam sukses untuk kita semua.